O bi kpe chaɣ n dɔni bia O bi kpe maa gba mana ni niŋ yim maa yi ti ka n bɔhi so chaɣ n bɔhi O bi kpe di wum ma di wum ma Abacha. Eh? Ka wula m-bala? Ai, Dɔkta Aminu bi kpe yɛltɔɣa. Oh. Na, na. Ka ka ti fa bu shɛm maa. Ai, a yaa bi mala gbaliŋ ka Ai, yi bi kpe yɛltɔɣa n-nabi. Shee buku ni pen, Naawuni man gba mi Naawuni zuɣu shee buku ni pen. Ka O yaa kuli kamina ti gbubi ma gbaliŋ ka n yi o kpe di so ka o ti yaa tɔɣisi n bia ŋɔ. Zura, pumpɔŋɔ a daa zaŋ o chaŋ salima ni ka ti niŋ o maa pumpɔŋɔ ŋɔ ka a baŋ. Ai, mabia, ni ŋuna m-bala mi, Brɔsho, m bi bɔri yɛltɔɣa. Niŋ o ni kuli nyɛ kaman a ni miri ma o ŋmana, o ŋmani. O ku ŋmani ma, o daa pun ku ŋmani ma. Ai, nyama n ku bɔri ni m baŋ kaman o ŋmana. Yi o ŋmani ma. Eh, o bi kpe. O bi kpe. Ka wula yaa bala? Eh? Ka wula yɛltɔɣa m-bala? Kanna, kanna. N ŋɔ binshɛɣu ka o yɛn bɔri maa. O bi kpe ma saamba kam ŋmani ma. Eh? Ka yi yɛli a mi yaa mini saamba yi beni, a bi kanna. Eh? Di tooi bia. O bi kpe. Nawula. Ai, paɣa mini doo sunsuuni yɛltɔɣa m-bala ni saha maa. Ka paɣa mini doo sunsuuni. M mini m paɣa yɛltɔɣa m-bala, binshɛɣu ka o bɔra m mi na ku tooi tooi li. Eh. Ka ti ku tooi tooi li. Shɛba so a mali hankali pam ka gba tɔɣisiri jɛrilim shɛm. O bi kpe wula ka n yɛl a ka a lan be? Aba. A niŋla wuhi. O wuhi ma mi kpe. O bi kpe n yɛli. Chɛla luɣ shɛli. O bi kpe. Yɛtɔɣ shɛli bɛni a yɛri ti mi. Dama man bi baŋ yi yɛla maa. Cham kpe di tooi bɛla. Cham kpe di. Yɛli ma bee muɣisa. Bo. To kpɛma n ni kana ti ta. Bɛ ni bo biri bɔɣa bɔri ma. Abacha, n bɔri binshɛɣu maa, zaŋm o chaŋ ti tooi li. Bee di shee waɣimi ni kpe. Di bi kpe. O bi kpe. Ti chaŋ mini a zabo. Cham kpe duu Diba. Bumbo. Bumbo. Wai, wai, wai. Abacha ni Abacha so. Ka sa. A baŋ la. O baani. To o baani wumma. O baani. Wula ka a be shɛm maa? Wa maa ba. O bi kpe. O be kpe. O baani. Samina bi bɔhiri ni bo ka bɛ duɣira. Bɛ daa yihi filim na pii yuli bolli Kali duu, ka filim maa daa tuli pam, ka daa mali yaa pam. Yilanima daa be di puuni, ka yila maa tiri hankali pam. Kali yililana niŋmi nimmohi pam, Naashini a wahala zooya pam, Abaya kalinima Abba abaya kalinima kalinima. Chandi shɛli a yɛn chaŋ ŋɔ suhuri mini shɛli miri ka a chaŋ ya. Shɛli mini alaafee niŋmiya suhuloya. Shɛli ni alaafee niŋmiya suhuloya. Yi zaa nyɛla zaɣ yini mabiyinsiya. Ti pa ʒi saha shɛli ŋɔ yili nyaɣisim a pa yina. A yi chaŋ shitɔɣu luɣili kam a ni nyɛli piida. A yi chaŋ luɣili kam ka bɛ nya yinkam ni alahiʒi nuhi saɣiri gungɔŋ shitɔɣu maa ni. Ti ni ʒi saha shɛli ŋɔ filim maa di piligu hali ni di bahigu di beni ka yila maa gba piligu ni di bahigu ka di beni. Yila maa tiri hankali pam ka tiri suhudoo. Ti di suhu sokam mali shili yina ti piili. Ka di duu yɛlli kam a ni bɔra ka kana saɣiri gungɔŋ sa a nyɛla ŋun yɛn nya li. Di zuɣu kpaŋ maa maŋ ka a mali shili kana ti piili. N nam zirili ka nam yɛm tɔri ya din dɔɣi shɛli dini n-dɔɣi alansani n-dɔɣi suɣili ka nam toli bia n yɛm toli bia a daa bela bumbɔni m bi tɛhiri nam yɛla di di pala kalim piira ka di nyɛla suhuyu n lan zaŋmi ti na alansani bee ka n zaŋ li ti na shɛli. Kalimi n-gbaagi ti zaa ka ti yɛn niŋ shɛm shee ti niŋla. Soma bi zori ka chɛri o ba tiŋa n ku zo ka chɛ m ba yili m mi ku zaŋ n nuzaa tiri m ba yili. N Duuma kpiɔŋlana, bɔ n-chɛ ka a nam ma ka n nyɛ paa? Yila maa duri bala pam ka filim maa gba duri la. Nyama, mama ma nyini a bi chɛ ʒiri Naawuni din zuɣu a tabi paɣa kuŋa. Fatima ʒiɛjɛni ŋɔ. A a a pun bɔro ma ka karo bahina. Dum ti di ho zuɣu dum ti a. Ina n tim bihi maa ni bi zaŋ o kulana. N ʒimi ka paɣasara maa ti nyɛ o kpai kpai paana. Ni di bɛ ka o kamina ti fo n ti fo ban yi dana. N daa miya ŋɔ kunna ka bɛ zaŋ o kuli maa n daa naan chaɣ bihigu bihigu ba soli. Ti mini paɣasari ba maa maa ni, a nya lala bia maa, a yɛn ni o bi su a, o niŋ ŋɔ, o nyɛla ŋɔ, o nyɛla ŋɔ, Naawuni zuɣu o su a. Waya m-bala. Tumpuni gba goli m-bala. Ka a di gba ni liɣiri n kamina ka ti lu. Din noli bee n-kana. Ka yi ka nya zaŋ a yɛla tuma la frontaŋ m baa bi yɛma ni a lan yɛli ni a paɣa n-nyɛ ma. O bi kpe simpa ka a ʒiya paɣa dede o bi kpe n-kɔŋko paɣa Di saɣiya. Nyini, so mi ku yɛn ni dim bindiri shɛli ka a gba dirili, a ni tooi di li? A ni daa na kana nti kpuɣ o labisi tiŋkpaŋ maa, ka m bi garig a, ka bi chɛ ka n soojanim maa kana ti waɣ daa maa. Madini n-chɛ ka a deei a ni nya naba n-va a tab maa pah amaŋ zuɣu ka yi kana kpe ŋ-ŋɔ bee pa na. So n-yɛn yɛl a mi, n yɛn sooja yɛli ma. Sooja ku tooi varisi ma ni zaŋ kpaai yɔrilim polo. Tɔ! Sooja ku tooi varisi. Sooja yi daa yɛn gbaai ma ni abacha, o ni gbaai la m mana. O nyɛla o gbaai n maa, m pa ŋɔ, n gbaai m pa ŋɔ ya, n nya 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 kpe maa, O bi n kpe nya saɣaya, nya o nya bi nya kpe. kpe maa, o ni ʒi ma na O ya, bi kpe. o shuu ŋɔ ya, shuu, n gba, m ba ya ya, o bi kpe, O bi kpe. gbaai ma, Nyama. gbaai gbaai. mini nachimba sala na ŋa ka bili bala. Awula madaba jilmalana.